le talafatai e saili oe lau paaga. Siliga tali'i se ua ou le maua lava. Saili ane i le atumauga po o lae oe le Rose Tutasi. Tailo ai o lotolotoi i fetu o le lagi. Auē le naunautaiga ua leva ona fauaufauo. A o ni manaoga sa moe manu i le loto. Lenei ua ku i le enti talusuga lou faaletonuga. E maua loa oe ua lau fo'i ma lou iuga. Anusa oe sula i lou le manatu mai ia auē itanei talofa na o me masei. Ua tiga ia oe i lou le faamaoni sili ai le oti loo le ola e leai se tofi. Anusa oe sula i lou le manatu mai ia auē itanei talofa na o me masei. Ua tiga ia oe i lou le faamaoni sili ai le oti loo le ola e leai se tofi. Fea tatu'uga tala sa ta'utino mai le amataga. E le i faigofie lo'u sopoia o le vasa. Ua laualuga i lau vaai lou manatu faatauvaa ia ita. Sina faasili tofo lava e ta talitonuina. Mativa lava i foliga a o le alofa e tamaoaiga. Auga na o aute e te le o taofi mauina. Teu malu lou lalelei ne i avea o se mea faatosina. Aua e te vave suga ne i e afaina. Anusa oe sula i lou le manatu mai ia auē itanei talofa na o me masei. Ua tiga ia oe i lou le faamaoni sili ai le oti loo le ola e leai se tofi. Anusa oe sula i lou le manatu mai ia auē itanei talofa na o me masei. Ua tiga ia oe i lou le faamaoni sili ai le oti loo le ola e leai se tofi. 2412. Faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi aoauli o le amataga o lenei vaiaso, le aso Gafua, le aso faaiu o lenei foi masina o Iuni ua maea atu, ua uma la le ono masina muamua o le tausaga, o lea ua tatou see atu i le isi afa o le tausaga 2025. A matau, e leai lava ni feasuaiga tulou o le saoasaoa o le taimi lenei ma aso o le tausaga. O le tele vave pe a tatou fua foi i aso o le vaiaso latou ia, ia a o aso taitasi, o le umi aso le faatoa amata se au, sau galuega foi lele, e te toe minoi atu ma e vaavaai i le uati, ia ua, ua uma foi le aso latou ia, a, mo tatou lava ia i Samoa ma le experience o tatou tagata e galulue faifeau i fale po o fea le mea e i ai, e, e ta loa le 11, ia ua uma le aso. E le umi ae vaai atu, ia ua ta le 3, ta le 4. Mea la na i inei Samoa, o le vave manava o isi foi lea aua o le 5 lava le taimi manava, a, ia po o le 4 foi i le tele o galuega i inei Samoa ma kamupani foi lele, se i vagana ai Matagaluega a le Malo, o le 5. Ia, a pei la o le tele o le vaega ia e galulue e maea i le 5, a, a e tusa e e afa le 10 i loa le ofisa koloki le le pepa foi lea a le taimi. Ia, fiu e autilo foi lele, o le latuga lena toa toe onoono atu po o se mea o le, le, le lima la, pe la ta lima le umi ana i o koloki loa ma le pepa. A, na toe koloki ia foi le pepa ua, ua ia alu loa, a, manee loa. A, a le mea, o le mea la lea ua i ai i le taimi lenei i le tele o ofisa a le tatou Malo ma isi kamupani, a, e oo i faletupe, ua le toe i ai la le tama la lea e koloki le pepa, a, o faaaoga le tama foi lele o le fingerprint. O i ina la, ai sole, e maua lelei lava la, ua leai la se mea lea o le alu, e maua lelei lava la le fingerprint, a, ia le taimi, ia ma le camera i luga ae o le mea le, le faitotoa foi lele le exit a le a kamupani ia, ia la la ua maua ai. A o le tele la, a e vaai atu lava ua uli atu alu atu loa. O le manavaga lava lena i le tolu po o le lua, ia, alu atu ai lava i le aso atoa. O le faiga la lena o le mea, e i ai foi la taimi e teletelevave faapena le, le, le alu o taimi a Samoa. Tatou la le tatou vaitau lea ua i ai, ua vave le taimi foi lele ua tuai ona malamalama ae vave le taimi. A, o lea la e ta ae le, tusa e ta le 7, o la faatoa tau, o la ua amata ona malamalama, e le i malamalama lelei. A, tusa la ua toeitiiti lava matua auailoa lava mea foi lea. A o le ta le 6 lea na i ai, ia e ta le 6 la e pogisa lava le, a, ia, ia fafo foi lele o le maota ma le laoa. A ua vave foi la na, na, ua vave la le taimi, e tuai la na pogisa. Ia le mea lea ua oo i ai tatou i Samoa. Ia, manaia la le faatopetope o nai feau foi o le afiafi, a ua vevela le la, vevela le la ia tatou i nei Samoa. Ia, lea foi la ua lavevea ai le isi toatele o tatou lea ua omai, ua talafeuga le omai i le matuai malulu, sole, papa le malulu o nā atunuu a outou lea i ai, a, Niu Sila ma Ausetalia, po o fea lava le mea lea i ai malulu. Ae omai i nei, oi, e na o le matala le faitotoa foi lele o le, o le auala foi lele o le vaalele, a vaai i le alu atu o le vevela, a, tava e tulutu felo, faapenei foi na, te iloa, sau ma aumai sou uili, a, sau ma aumai sou uili. O le toatele la i nei, ia feoai ma tamai tama la na e tapilipili atu tusa la e faaola foi lea e alu le maa. A la e valaau mai le tagata o lona te se laka ili la leaga faamolemole. A e tusa lea na e sau ma lau uili i ina foi lea, na la e faa se lata ili leaga faamolemole. Vai lata ili la ua tau ana e faatoa toa tasi le aso o le malaga a ia fai faalelei e ua e le toe aoga ia outou pe a to atu. E uma atu e i e tapilipili ai le matou saka ma feula ia le ia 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 foi lele pe a matou o le maumaga ia tainane foi tou vaai mea o fai atu matou TikTok foi lele a tamaiti e fai a ia e faapenei mai luga o le ogavavae foi lele ua uma leai ma se galuega fai a o le alu o le pupusa o le o tou tama la lea na aumai maa foi nei ua le manaia ia o le ola a matua a ese le ia e aoga la i e aoga la i uta le maumaga a ma vevela tatou i nei leai e fai atu foi lea a tapenapena mai ai ia ituaiga laei e fetaui foi ma i tatou. Ou te iloa ia outou ia ua na o oloa foi o le malulu lea ua faatauina i le taimi nei, aemaise lava laei. Ia fua mai ai lau malaga mai i si o tatou atunuu i fuafuaga ia ma faamanatu atu o le Aso Tofi nei, o outou uma ia e taunuu mai nei analei la, taeao ma le vaveao le Aso Lulu, na ona omai lava eli loa i tai tope le lesitala, a, tope le lesitala foi lele faa, faatea le lesitala mo le, mo, ma le palota. Ia na e faauma lea o fuafuaga foi ia nei ma le, a le aiga na malaga mai ai. Ia ua uma ona faatea atu sina vaega taua, a, e na alu lava lea i o ma faatino mai ai lau ekisi a ua ifi, a, ua ifi tatou. Faamalo le tatou, tatou atunuu le onosai, ia aemaise foi ou te iloa, ia tatou ia si o tatou aiga le mafuta mai Hawaii, Amerika ma, ma Amerika Samoa, ia o la e aso sa outou i lenei aso, a, ia, ua tauga foi lava le tou toanai analei la, a, ua matua tailo pe lotu le isi i le afiafi, a, eueu atu mai muamua, muamua, o le muamuaga lena e toe omai ai ua pogipogi, ua, o la ua pogisa le fale, e leai ma se moli ua kia, ae omai le aulolotu, matua taagulu atu lava. Fai mai muamua, ae leai ma se moli ua kia o le fale. Ia, o nai mea faapena. Lelei. O, Onosai tatou mai le tulaga o le taulaga pe a agai i le taulaga faifaimalie. Vaai, afai e te le i masani lelei i tatou auala i le ituaiga pisi lea, ua lelei uma lava tou avetaavale, e leai lava ma se isi faapea, a o le mea la lea, e le i masani la i le ituaiga avetaavale a Samunda lea e i ai tatou i inei, a, oso ane, oso atu, oso ifo, a, ia, oso mai, a, ae aua la te oso i ai foi lele vaeatu le aua te oso atu ai foi ma oe foi lele, a, onosai, onosai. Sa oe loa le tala a le toeaina lele ua lauiloa i luga o, o, o upega tafailagi, a, na ona taofi ua alu i moli mumu, taofi atu loa le leoleo. Tama, tifa loa i tua ma le toeaina faatafa i luma o le faleoloa, fesili, na e iloa atu moli mumu? Mai i, a mea na le tu ai? Ia leaga ou te le i iloa atu le leoleo, na o moli mumu lava ua alu lava lea o au ia, a na ou iloaga atu au te tu. Au, faamolemole au, a o nei la, ia a i ai se taimi foi e te iloa atu lava le leoleo ae alu lava oe, le vaai laia na, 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 na tu, na e alu i moli mumu, na e fai loa le, e, e mumu foi lau $5, na fai mai, ia alu loa oe, a. Ia. E o nai mea faapena, a fesili mai loa ia, a fesili mai loa ia, na e loa moli mumu i na alu, a, no loaga la no no loaga vai ua lau mumu e ma lau $5 le moli mumu no sau ai. Ae avatu la ma oe, ma lau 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 taulaga lea o le Aso Sa. A, mo tatou ia, sole, se se lafo li taulaga, ia la aumai la ma ave i leoleo le taulaga lia. Ae le o e lafo le taulaga sole. Ia, lenei. O se taimi o lenei aso te wha... Oi, ae le, le galo na whaatalofa atu ia te outou u mai o ma, mafuta mai Fagalele. A, ia, le ua mafuta mai, ia, oi, ma si ou a, tina ia tuafine ia Papali'i Sina Leo le ua mafuta mai, ia e faapena ai foi ia faafouina paaga masani a le tatou ia ma si au friend o Amelia, Faatalofa atu ia te outou uma lava ma le toatele o le tatou aiga lea ua mafuta mai i so o se tafa o le lalolagi i luga o upega tafailagi, le tatou YouTube ma le Facebook. Ia, faatalofa atu mai Samoa nei le tautua siufofoga o le laumua. O lea sa tuuina atu foi lele se taimi ona avatu lea o le atoaga o le update o le tatou tulaga ua oo i ai le resitala, ia o a nisi vaega e toe silasila i ai, o ni faalauiloa, o aso e faagata ai, po o le aso e amata ai. E faamanatu pea, e faamanatu pea, leaga o lea ua toe se ana. O le vaiaso nei e tapuni ai ia le, le aso tofi, ia le resitala, aso Faraile loa, ia tapuni loa ma le lola foi lele, lola palota. Ia ae faagasolo amata loa le vaiaso lea ma le isi vaiaso faagasolo le toe, toe screen ina atoa o le, o le, o le lisi o i latou o resitala ma faamama-kiligi ai ia suafa o i latou o le o toe i ai, e le tatau ona i ai, ia ua malolo i tiasa le toatele. Ia po ua malaga foi e nofo mau ia i, i atunuu i fafo, ia ae le i toe resitala mai le la aveese ona maua ai lea o le fuainumera atoatoa, ia mulimuli, ia e faatino i ai le tatou faiga palota. A, fa, oi, si au friend o Fagalo ia, ia le ua mafuta mai, faatalofa atu, ia manuia lava galuega pe a faapea o na e feagai ma tiute o lenei aso. O le aufaifaatoaga o le taimi nei, sa ou i ai le, ou te alu atu le aso o Fasitoou. Ou te alu atu ou alu loa lea matou o e, e fai le galuega i tua i le fale o le isi aiga i ina i Fasitoou. Sole, au fai, le au, mo le pat, paka foi lea, paka Samoa, au fai pata Samoa. A, la e tunu vilivili mai luga mo le, o le afi la ua malala foi lele, ae tu, au fai atoa, a, le au fai, e le o le au fai atoa la, pei o le afo o le au fai foi lele, o le, a ua pula, pula la, a faataatia liuliu i luga o le, o le malala o le afi foi lea e, e tama si, a o le laiti o tagata la, na ou vaai e fai, faatoa ou vaai la le si ma, pea foi, o le tele o fai paka Samoa ia, ia e, e foi lele ta o le umu, ia po o se ogaumu kalone, ia valu loa ma le peepee mai taumafa ia le aumatutua la e fiafia tele ai. Ui a o le faiga tama sao, o lau laiti la masalo, e masalo po o se mea o le 13 ma le 19 ma le 9 tausaga le isi. E toatolu, a tu, tuulei lava i luga o le, le malalo o le tainafi lea, a, o, o le, o, mo, mo fafia foi le. A liuliu ai loa e tama se ia le, ia le aufai atoa, a, e le fatia foi lea. A, la e maua le, le aufai foi lea, a vilivili ai loa e tama se ia i luga o le, fulifuli i luga o le malala. Fai loa latou e fai lau galuega. Omai loa ma tama faataatia loa. Ia e sei ala le fati le fai a le tagata ma le peepee. O le lave la le matou peepee, so, a e oi ma lima o tama se, a kama laiti la, a E peepeea uma vae atu, e peepeea uma mea nei o tama sea. Ua tele la toe fufui loiloi atu o la tafai peepee, ah, sorry. O le fufui fai a tama, e le na o le fai e tofu a, manatua la, o le, o le, o le fofoe ma le fai ma le pau foi le vaeatu le faafofoga mai a le tatou aiga. O le fofoe ma le pau foi lele. Talofa nuu toatasi. O le fofoe, ua palapala, a, na na maua le, o le, o le fai pula, tofu atoa ma tamatamailima i totonu, omai la faapea. Ia, faapea, a, se, sili e fati o, fati lo mau fai, o sau mau, valu faalele peepee i le fale, ai, ai, a. Ae le, e le i faapea e, fa, e gasegase ai tama ia aua o mea ua masani ai, a, masani ai alo ma fanau, tama sasao a tama le i tua, ia ma tama la i nuu i tua, tatou te sikeili foi ma tatou tama ia, mai, kali, kali, nai uu, pei e uu faapenei foi ngale, loiloi, ae a uu la, pei foi lele a uu le taumafa, e te vaai atu foi lele le uga foi lele, e musu i palapala le, i palapala le vali laugutu me. Na, seli, a, pe la tau liu ai ma tatou foi, a o tama sasao la i tua, na, a, faiga na tama, e le mama, e malolosi a tama sasao la i tua, a, tatou atu mai fitu vai a tatou sesela. Manaia tele le soifuaga ma le olaga Samoa, simple ia, a, e le o toe mamā tatou atu, ua tunu vilivili mai e tama sasao ia ma se esi po o se, a, mea faapena. Ae e le ma le aiga sa i Faleula. Na ou alu i le isi aso, tele atu kuma, ae vela mai loa ma le supo lupe. Oka se manaia o le supo lupe a. Ua ou ofo foi le, le fagafagaga a lenei tagata sole si au uo lea. Ou vaai atu le ulo, a e le ua, ua, ua i'a mai nei lupe, lupe la ia e lua a, i'a, so ma vaai atu le ulo. O le, o si ou uso lea e gugu, a, e gugu si ou uso lea. Feo mai, feo mai e lupe. Oba, oba, pa, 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 oma, oma, oba. Lima lupe, a. Oh, oh, fea, e fea ana fanga e o lupe. Mo lupe pālagi foi ia le felelei ma moe sole ae. Ua ao mai le tamāloa. O le tate salu atu o se lupe Samoa wele a. O fa, ae tusi loa ma le lima o si ou uso gugu le i fafo o le faataumata. Me tele tele lupe. A, se, o fai atu, leai, tiga manava lupe, ai, ai ma e, ai ma lupe. Ai, o toe sau, oi sa, ai, sole. Ia, ui ai lea, ia, ulalia, malo la. Fai ma e sau nei i Samoa e, tatou eva ai ma. Oi, si o tuafafine o le Sina. Sina, ia lava ia na e sau ia, lava e fai, malolo ma e koma mai nei i Samoa tatou tafafao ai ma, ma eva ai, a Fagalele, mai e le tele, tele lupe Samoa i luga o faataumata o fale. Ia, a o se taimi, ia, lea la a tovā nai, nai se, se musika lea, ia, na e silasila loa mai mo le update o le tatou palota. Ia, aua o lea ua toe pau lena o le vaiaso, la avatu le update mulimuli lea. Toe, toe tasi se update o le tatou faiga palota pe a oo i le Aso Tofi. E maua ai loa, pe ua atoa uma tagata e tatau ona palota, aua o lea e toe 24,000 i latou ia e le i ua tatau ona palota, a o lea lava e le i o atu e a, e faatino le palota. A na o fai palota, ia ua oo loa i le ituaiga mea foi lea sa fai e faiaoga ia matou i aso nei, na ona uma lava tutu tamailima foi lele, masini foi lele faa, a, ona pue le ata, aua, ata, malo, ia faatumu mai tatou pepa ia, a uma loa ona faatumu faalelei, ia lea e manaia lava le leo foi lele aua o au lea e fai palota, a, lea e fai le resitala. A uma mai ia tuu, ou fai loa, tuu mai ou aao i luga o le tatou masini lea, ia tuu mai loa tamatamailima, toe omi tele, liliu le isi, toe fuli le isi itu, toe fuli tasi, toe sei, toe tuu i lalo, ia tuu faapea. Na na uma ua fiki mai le masini, ia taga lea tuu faapea o tamatamailima, ia na na tuu lava faapea, e maopoopo loa ae patatu ai loa ma le vase foi lele, le mika foi lele a le faiaoga, ia ua ua e lagona mo le faifaiaga, a, ia alu loa, se susu atu loa ma e alu, aua te toe faifaiaga mai pe a toe fai atu e fai le faiga palota, e, teine lelei ma tama lelei, a, e faapena, fape, ou te iloa ana ou fai palota, ae, e na ona uma lava ona lolomi i i ma maua tamatamailima alofilima, e fai, tuufaatasi, tuufaatasi se i maua. E na atu, e, aua ne i toe faalogotā ma e faifaiaga mai, e te sau e lesitala, ua iloa, ua fiu le mea faatalitali atu, ae manuia lenei aso. Ia ae se i ta se tatou musika lea. Faatalofa atu ia Uama lea ua mafuta mai. Malolo ai u galuega o le aso. Leai se vaivai o le tino e fiafia pea lou loto. Ua lafo ia taua mafai i ona aulia. O mea na ou tatalo le Atua ia e faamanuia. O a ni taleni ma feau sa ou tauau. Lea ua fua mai i fua e tusa e ma ona tau. Le taulealea lau aganuu, taofi pale mau i lou ulu, tetee o faiga faanei ona po. Tatalo maua se malolo. Me se fiafia mata o tootoo o si tina. Tapenapena mea uma a o fea o ia i lou tama. Ua le mafai se upu na o loi mata o le fiafia. Ua manuia tatalo na finau i le tele o aso. Siona leo tauagani a fealofani. Potopoto sia u fanau o tu o le afiafi. Le taulealea lau aganuu, taofi pale mau i lou ulu, tetee o faiga faanei ona po. Tatalo maua se malolo. Fanufanu mai pea e ou matua i nai taumafaiga faafetai faufautua. Ua e laasia tiga o lenei olaga. Susu lou tino i le sau o faamanuiaga. Ae o le tagi a le pumate ia e matala. Le aso e sau pei o le gai le iloa e se tagata. Le taulealea lau aganuu, taofi pale mau i lou ulu, tetee o faiga faanei ona po. Tatalo maua se malolo. Le taulealea lau aganuu, taofi pale mau i lou ulu, tetee o faiga faanei ona po. Tatalo maua se malolo. Tatalo maua se malolo. best sound on island. From the best sounding headphones to the best sounding portable speakers to the best body boxes. Speakers built with the best LED lights. Wow, it's JBL. Widely known for the best headphones. They're widely known for the best wireless earbuds. Widely known for the best speakers. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Only available at everyone's best store in Samoa. SAP, Her şey bende simply var the var best. var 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 var. Hello, ia. Mai le 10,000 ua send atu lau my SCB wallet. E, 5,000 fai le whakau ma le 500 ku lau kanga. Ma furu marka bari sa wai. Thanks, Mom. Let me take care of that. Oh, it's okay. Thank you. No, don't worry about it. I got you. Scan and pay my SCB wallet. You're welcome. E whaopoko e malo whaatau. I'll pay for that and you can put this back, please. Thanks. Ole best lea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Ua sau le vaa na tiu tau mai le vaa na tau, o loo mamau lago le vaa na folau. Ina ua tō i tua Apolima mai faiva alofiaau o si o tatou atunuu sa i ai lenā vaiaso, ua tatou feiloai i luma o nuu lenei afiafi, ona o le tausiga alofa lo tatou Tapaau Sili i le lagi, lo outou soifua ma so matou ola vaivai. Faatalofa i lau faasausauga, ia ma lau maimoaga lenei afiafi, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Malo le soifua manuia. O le faaauauina lenei o le tatou polokalame, o lau palota o lou leo i lona vaega 17. Sa tuufaatasia e le WT Media, faipaaga ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o le SAMPOD ma le TV Tasi, ae ua mafai ona auina atu ona o le agalelei mai o le kamupani a le SAB faapea ai ma le Samoa Commercial Bank. A o lea foi ua mafuta mai le sooupu o le Komisi o le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga ia Semutafa Malolo Lima Vaepule. Talofa Semutafa. Talofa lava Seuga Vaivasa. Ia aemaise foi ou te fiafia lava e faatalofa ia ma ofo alofa atu foi i lo tatou atunuu faafofoga i le tatou polokalame lava lenei o lau palota o lou leo lona faaopoopoga mo lenei foi vaiaso. Ia aemaise foi o uo ma paaga faafofoga mai i atunuu e mamao po o le a lava le auaunaga le te maua ai le tatou polokalame. Ofo alofa atu le uo lenei a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ia e pei foi ona e faailo. Ia, malo lava le onosai, malo foi le fai tatalo a o alofaiva le Komesina ma le Ofisa ia i le galuega o lo o faapea ona feagai ai ia i lenei foi vaitau o le faagasologa po o le piriota lenei o faiga palota e pei ona o tatou i ai. O le tulaga taua lava mo le silafia e le tatou atunuu, faafetaia tauta ua e amatamea i le tulaga lea, i le tulaga foi o le avatu o se aotelega o lo o i ai ia le tulaga o le galuega resitala e pei ona i ai ia le faagasologa o galuega o le la foi vaiaso ua maea atu e pei foi ona i ai. Ma ou te iloa o le tulaga taua lea e ao lava ona silafia e lo tatou atunuu. O a nisi tala e fai mulimuli ane, ae tatau lava ia ona silafia e lo tatou atunuu le tulaga ua i ai le numera o i latou ua maea ia ona resitala i le faagasologa o galuega o lo o faatino nei, ia e le gata i nei i le nofoaga lenei o le TATTE o lo o a e valaau mai ma fesootai mai o lea ou te i ai, o le tatou nofoaga i le Team One i Tuanaimato faatasi ai ma le Fale Samoa ia a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Savaii lea o lo o faatino ai ia galuega ia ma le tatou ofisa i Mulinuu e pei lava ona faatino ai ia i latou foi lele e o e faauma ia le latou resitala online ona maua ai loa lea o le numera lea Seuga mai Vasa ma le faafofoga o le tatou atunuu. Faamaumauga lea sa faamauina i le aoauli o le Aso Toonai. Ia, o lea ua ausia ai le 92,889, 92,889. Ia, a tatou agai loa e faapasene ia le numera lenei, ia ona maua ai lea o pasene ua 79.2, 79.2% ia o le numera lea e pei ona faailoa atu. Ia, faafetai tele i le atunuu Seuga mai Vasa, ia aemaise foi ia o i latou o lo o faafofoga, pei ona afea i lau tala i le amataga, e le gata i latou o lo o agai mai faatino le resitala, a o le tapuaiga foi ma le nofo tatalo ia a le au Sa Levi ma tama ma tina matutua a o alofaiva le Komesina ma le Ofisa e faatino le galuega lenei. Ia e pei ona i ai le numera lena lea ua faailoa atu mo le silafia e lo tatou atunuu, aemaise ia o le faapasene, pei a tatou tilotilo lava i pasene, o i ina foi tatou te iloa i ai ua siitia le numera, siitia foi pasene, ia e pei lava ona i ai. Ma o le tilotilo atu lava ia i ai Seuga mai Vasa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i le galuega lava talu ona faagasolo mai, ia lea ua toe tasi le vaiaso o lo o totoe, ia e tatou te ausia lava pasene, numera foi o lo o taumafai i ai le Komesina ma le Ofisa, se numera lelei, ni pasene lelei e faatino ai le tatou faiga palota o lo o lumanai nei. Ia pei o sina otootoga lea i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega amata o le tatou polokalame Seuga mai Vasa. Faafetai Seumanutafa, ae faafefea la ia itumalo lea ua matauina ua silia atu ma le 100% resitala ua ausia? Lelei, manaia, faafetai ua e agai foi i lea tulaga ia e pei ona i ai. Manatu ia o le a agai atu ia le faamatalaga a Seuga mai Vasa i le tulaga foi lea o le o itumalo lea ua ova atu ma le 100% ia le aofaiga o le lola, po o le aofaiga o le numera o le latou lola, ia faapasene loa lea. E moni lava le faafesili lea, ua i ai itumalo e le gata i itumalo i Upolu, ae i ai foi la itumalo i Savaii, ma itumalo i Savaii, o lea ua i ai le tulaga lea, ua ova atu ma le 100% ia le aofaiga ia o pasene ua faapaseneina ia le tulaga o le faagasologa o le galuega. A matau le tulaga lena, Seuga mai Vasa ma le faafofoga a le tatou atunuu, o le feseetai ia o le numera o o le lola, ia ona o le tulaga foi lele e lua ia agavaa lea o lo o i ai i lalo o le Tulafono e mafai ona e resitala. O le resitala i le nofoaga ua nofo mau ai, po o le nuu ua nofo mau ai, ma le resitala e faaaoga ai le suafa matai. O i ina la lea tatou te tilotilo i ai, e i ai ia itumalo foi lea sa maualalo le numera o le latou lola masani lava, ia ae ua i ai le faaopoopoga i le taimi lenei. Faataitaiga o se tala faataitai i le maimoa o le tatou atunuu, o le itumalo o le latou lola sa i ai i le lola tuai, e 1000 tagata. Ia, ae te ua fai le resitala fou lea ua i ai tagata o lea ua nofo mau i le nuu lea, lea ua resitala i le nuu lea i le tulaga e pei ona i ai, sau loa lea le numera fou, ua 1500, o lona uiga, 500 ua faaopoopo. Ia, ese mai lava le lola tuai sa i ai, lea fai mai latou, o le aofaiga o le matou lola sa na o le 1000, a o lea ua faaopoopo faapena, faapasene ane loa, ia, e tupu ai le tulaga lena e pei ona i ai ma agai mai ai lau fesili, pe aisea, ia ua ova atu ai ma le 100% ia lola a isi itumalo, ona o le tulaga lena ua tatou fua i agavaa ia o lo o i ai i lalo o le Tulafono o Faiga Palota, lea e mafua ai ona tupu le tulaga lena Seuga mai Vasa, ia ma le faafofoga o le tatou atunuu. Ia e le o se tulaga foi lea e faapea e le o se tulaga lelei, o ia lea tatou te iloa i ai le filifiliga saoloto o le tagata, o le a resitala loa i le nuu ua nofo mau ai, ia ona alu ai loa lea i luga le numera o lena afioaga, ia po o lena itumalo, ia po o le sau foi lea resitala i faataitaiga o au, o au lea sa resitala i le isi ou suafa matai i le isi nuu, lea la ua ou filifili e alu ese mai ma le nuu lea, faaaoga lou matai i le isi nuu, faaopoopo ai loa au i o i le nuu le la, a lea ua ou matai ai, lea ua ou filifili ona e tolu ou suafa matai, ia ona alu ese mai lea o lou igoa mai le nuu lea sa ou resitala ai po o le itumalo lena, ae lea ua faaaoga lou matai i le isi nuu o le isi itumalo, ia alu ai foi i luga. O nai suiga na Seuga mai Vasa, taua ia o lau fesili ua faamanino atu, ia mo le silafia i lenei vaega o le polokalame. Faafetai Seumanutafa. E taua le silafia e le atunuu o le numera ua oo ai nei a tatou resitala ma lona faapaseneina. O le a tatou agai se tatou malologa a foi mai ona outou silasila lea ae auiliili ma faalauiloa atu itumalo o numera ma pasene ua ausia i le taimi nei. E mafai ona faaaoga le my SCB wallet. Ah, perfect. Also, can I get a juice for that table over there, please? Thanks. O le best alea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Hi, love. I'm on the school team. Ai lava faamimigi mea lea i ai le malulu lea i ai. Talofa e. Hi, Daddy. Ala maua le oi ka mikiga i le aoga. Ne i fai ma se kagāmea o makoi ova lo'u pisi. Ko ala kimo me ala vaiaso le ki ai oo mai lenei vaiaso. Ia se i ola lou aso afo la kule la fo se tupe whakau e se masini. O le makuai pisi a makou i nei mea lea i ai nei. Se la, makuai silou ke lo ele mea fou le sap le fai. E mawhai ngā pei i ngā, ai piki i, ea. What do you think? E fele levo nga wai o ko ngai Samoa. O le online service a le SAB ua faigofie ona fai ma totogi ai faatau mai atunuu mamao. E sefe ai lou taimi ma e saogalemu ai e te le tau alu i se faletupe. Ua na o lou susu mai lava i le SAB ma faamaumauga o oloa na faatauina e faagaioi ai e le online team fuafuaga mo oe. O lenei faamama-avega ma oloa e maua uma pe a e asiasi i le tuatusi www.ssab.ws. Ua piki kou whakau. Aia, ne ua i le fale. O le ngā mea foi upau. Ia le foi upau ma le TV. Oh. Mo nisi o faamatalaga valaau mai i le 27786 o lo message mai i la matou Facebook page. SAB, simply the best. Hey, need a ride? No, it's okay. My boyfriend is coming. Pira le mangogo Joy. 90. Kei roa. Mole a paka i ka falemai pa mole a. O le best alea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. You're welcome. O tatou lagolagosua na e pei ona maimoa mai ai le atunuu. Faafetai atu ai i le Afioga i le Tootooalii Tofi Laufiti ma le aufaigaluega a le SAB, faapea foi ma le Afioga ia Lemalu Ray Aliki ma le aufaigaluega a le Samoa Commercial Bank. Ae tatou te le i agai ia e faalauiloa itumalo e 51 ma latou resitala ua ausia le taimi lenei. O lea ua mamafuta atu ai ma le Afioga ia Toalepai Rula Sua Vaai mai le TV 1 e fesoasoani mai le tolaulauina o itumalo nei e 51 e pei ona maumi ai pepa o le taimi lenei. Faatalofa atu Toalepai. Talofa lava Seuga mai Vasa Tau. Ia faatalofa atu foi i le maimoa ma le fofoga mai ma le faafofoga mai a le atunuu i le tatou polokalame lenei afiafi. Ou te lagona o le tasi lea o vaega ua leva ona fia faafofoga maimoa mai ai le atunuu Toalepai. Ia, o numera ua ausia e o latou itumalo, ia e pei ona i ai tatou galuega resitala, ia e amata mai. E, ua lelei, faafetai. O Vaimauga muamua ua faamauina le 3661, tusa lea 71.4%. O Vaimauga 2 o lea ua 2189, tusa ma le 61.9%. Vaimauga 3, 3925, 62.4%. Vaimauga 4, 2421, tusa lea o le 65.1%. Ia, o Faleata lea la ta o i ai. O Faleata muamua 4505, 58.5%. Faleata 2, 4308, e tusa lea ma le 66.2%. Faleata 3, 2491, 50.4%. Itumalo mulimuli, mulimuli Faleata, Faleata 4, 1921, tusa lea ma le 79.6%. Sagaga muamua, 2590, 56.8%. O Sagaga 2 o lea ua ausia le 2962, tusa lea ma le 81.6%. Sagaga 3, 2412, tusa lea 69.6%. O Sagaga 4 lea ua 2312, tusa lea ma le 67.4%. Matau atu a Seuga mai Vasa e fai lava si tetele foi ia po o le toatele o le au palota i Faleata muamua ma Faleata 2. Lea e silia le tai 4000. O le 12 muamua lea pei ona i ai itumalo lea sa maimoa mai ai ia le atunuu, ia ua tolaulau ia latou a numera ua ausia ma pasene. Ia a o itumalo foi ia lea e i ai a tatou itumalo lea sa faailo i le tatou trailer lea sa alu i lenei vaiaso. Ia o lea vaai atu o lea ua agai mai i luga le numera e pei ona i ai Faleata 1, ia o Faleata 3, ia ma le itumalo Sagaga 1. Ia manatua foi Seuga mai Vasa o tatou e tuu i le taimi mulimuli. Ia moni lava. Ae momoli le faamalo nai a tatou itumalo ia 12. Ia, lea ua maea ona tolaulau ia latou pasene ma le numera ua ausia, o lea e totoe le tatou vaiaso le tasi faamalolosi mai ai. Ia, faaauau. Ah, ia, a Aana Alofi numera muamua, 2025. Tusa le 83.1%. Aana Alofi 2, e 1,195, tusa lea ma le 85.2%. Aana Alofi 3, 1,662, 82.2%. Aana Alofi 4, 2,413, tusa lea ma le 76.1%. Aiga i le Tai, 2,818, 86.2%. O Falelatai ma Samatau, 1,713, tusa lea ma le 93.2%. Lefaga ma Faleaseela, 2,103, 76.6%. Safata 1, 1,897, tusa lea ma le 83.3%. Safata 2, 1,619, 90.8%. O le itumalo Siumu, 1,337, tusa lea ma le 97.8%. Falealili muamua, 1,773, 87.3%. Falealili 2, 899, tusa lea ma le 116.6%. Ia, o le isi 12 lena Toalepai e pei ona maimoa mai ai le atunuu. E i ai le manatu, o lea ta te tolaulau atu, a la e tusi lava ma faamau toeaiina ma le lomatua. E pei ua ta faalogo foi se laugatogi, a. Ia, pei o, pei o lea ua toe tolaulau a ta vasega foi lea i le faaiuga o le tausaga. Ia, ua tau sau ai ma le, ma le mole ma le, a, ia ma le makuku o le faai se i tulou. Ia, o le a tatou agai fai sina tatou malologa, toe ligi le iputoto a le toeaina. Ia, ona toe tolaulau ai lea o le tatou vasega, ia, ia nai a tatou itumalo o lo o totoe. Ia, Toalepai, ia, e lelei le atunuu o la e maimoa mai ai o le ipu koko. Ah, ia, o le mailo ma le, ia, o ka ua o le ipu vai. Toe whaua. O le vai o le, o le mea pito sili lena ona soifua maloloina. Tāua, ah, vaiauli. Ah. Vaiauli. Ia, ae ua oo mai nei la le tatou faamaumauga ia Lotofaga, 931, 91.9%. O le itumalo o Lepa e 811, tusa lea ma le 99.6%. Aleipata Itupa i Luga 783, 101%. Vaa o Fonoti 994, tusa lea ma le 121.7%. Anoamaa 2535, tusa lea 91.6%. O Anoamaa 2, 2450, tusa lea ma le 82.8%. Faasaleleaga muamua, oi o lea la ua omai matou i Savaii. E. Faasaleleaga muamua 1915, 92.8%. Faasaleleaga 2, 1885, tusa lea ma le 91.6%. Faasaleleaga 3, 1836, 102.6%. Faasaleleaga 4, 1425, tusa lea ma le 83.2%. Faasaleleaga 5, 910, 95.6%. Ia, o tatou e kova foi la i i, ah, ia ua o lea ua sui ia le tatou a tatou itumalo, lea ua i ai ma le motu tele i Salafai. Ia ma o lea foi e omai, ia fai si maualuluga o numera ua ausia ia nai o tatou itumalo i le motu tele i Salafai Toalepai. O le tulaga lena o lea ou te tau matauina, a, o tatou itumalo ia mai le motu tele i Salafai, e ese le usitai. E. Fai lava si umi tele o tau, you know, o faufautuaina foi e le Ofisa o Faiga Palota le mamalu o le atunuu ina ia agai mai. Ia, o lea la ua taatia mai pasene, e le, e le, e le sese pasene ia ua aumai. Ia, moni lava. O faamaumauga ia a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, i le aso ananafi, ia, lea pei ona faailoa atu, ia, a ua lata lena i na taualuga, ia, pe tapuni foi a tatou fale resitala e pei ona i ai ia galuega a le tatou ofisa. Taua tele le faagasologa lona lua lea mo le tatou motu tele i Salafai. Lea ua toe maua mai isi a tatou numera faaopoopo ia e pei ona maimoa mai ai le atunuu Toalepai. Gagaemauga numera muamua e 1224, a, tusa le 91.1%. A. Ia, o le itumalo Gagaemauga 2, ausia le 1120 Ia, tusa lea ma le 121.1%. Gagaifomauga muamua 920, 116.5%. Gagaifomauga 2, 1462, tusa lea ma le 130.5%. Gagaifomauga 3, 962, 123.7%. Vaisigano 1, 1166, tusa lea ma le 100.6%. Ia, Vaisigano 2, 987, 112.0%. Itumalo Falealupo, 778, tusa lea ma le 127.1%. Alataua Sisifo, 964, 94.6%. Salega 1, 1127, tusa lea ma le 87.6%. Salega muamua, 127, 87.6%. O Salega 2, lea ua 754, e tusa lea ma le 90.7%. Palauli muamua, 1670, 88%. Itumalo Palauli 2, lea ua 1708, tusa lea ma le 99.2%. Satupaitea, 1110, 105.5%. Taualuga ai lea o tatou itumalo, e 51 ia Palauli 3, ausia le 1384, tusa lea ma le 103.1%. Ia, faamalo a Toalepai, tolaulauina, ia o le tulaga e pei ona i ai ia tatou itumalo taitasi, ia o numera ua ausia, ia ma le faapaseneina e pei ona tuuina mai ia e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O lea la e alu ala le kalau, ia a la foi faatulaga ai fua e le isi. O ai le muamua, o ai le lua, a o ai le tolu. Ia po o le a se ka top 5 ua o i ai le tatou tolaulauga, ia faapea foi ia numera ma pasene ua ausia e itumalo taitasi. I, o lau tau matau atu i le vaega lea ova le 100% ia, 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 ia faitau aofai o tagata foi ia agavaa e palota. A. Lea la ou te matau atu, o le numera muamua ia Gagaifomauga 2. A. La e 133.5%. Ia, ona lona lua lea i ai o Falealupo, 127.1%. Lona tolu loa i ai, Gagaifomauga 3, 123.7%, ia po o le 962. Ia, lona fa i ai le 121.7% o i Vaa o Fonoti. Ia, ma lona lima loa, ia, o Gagaemauga numera 2, 1120, 121.1%. Ia, pei o le faatulagaina lena faapaseneina. Ioe, o tulaga la le ta te tau matau atu ai, ona o lea na tau maua atu foi i le faalogo a, pei e ala ona sili i luga pasene nei ona o le feoaiga, ia, po o le feoai mai o, o isi tagata palota. Ia, le iloa po o le taimi lena e oo atu ai ia ia le aufai palota, ia o la e i ai le isi Fetaui ma le oo ane i ai. Oo ane i ai, ia ma faapea ai loa, aua e mea na tau matau atu ai ua ova ma le tai 100%. Ia, Toalepai o le aotelega atoa o lea ua i ai i le taimi lenei, ia o le tatou galuega resitala i latou ua itumalo ua ausia faapea foi le faapaseneina. Tuufaatasiga o lea ua 92,889 i le tatou aofaiga. A faapasene, o lea ua 79.2%. E pei o lo numera na ma pasene, ia, a si o tatou atunuu e pei ona i ai i le taimi lenei. Ia, e manatu o le a i ai foi le suiga, ia pe a maea le tatou le tatou galuega tapunia ai a tatou resitala i le vaiaso a sau. Faamalo ia i itumalo taitasi, o itumalo ua silia ma le 100%, ia faapea foi la itumalo ia tolu o Faleata 1, Faleata 3, ia ma Sagaga 1, lea ua tele le suiga ia e pei ona i ai ia i lenei vaiaso. Tatou agai se tatou malologa puupuu ona toe taliu mai ai lea. Are you looking for the best sound on island? From the best sounding headphones to the best sounding portable speakers to the best body boxes. Speakers built with the best LED lights. Wow, it's JBL. Widely known for the best headphones. They're widely known for the best wireless earbuds. Widely known for the best speakers. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Only. Available at everyone's best store in Samoa. SAP, simply the best. Hey! Oh, wow. Amai. I really like that app you're using. You mean my SCB wallet? Yeah, how do I get it? Mom, I'll call you back. I found her. Do you have a SCB account? Yes, I do. Perfect. But first you need to register. Once that's done, you receive an email with a link. Just sign up with the username and password, then download the My SCB Wallet app and you'll be able to scan and pay or transfer money. Mai mana ua mena ku whiu lau telephone ke se me ke fia malamalama ai ngange. O le best alea, Samoa Commercial Bank. Are you coming? Yes. Samoa's best choice for banking. O tatou faasalalauga faapisinisi lenā mai lagolago autu o le tatou polokalame. Ia, le kamupani a le SAB faapea ai ma le Samoa Commercial Bank. Ae se i toe kolosi atu ia le tatou polokalame ia Semutafa o lo o faatasi ma le tate. Ia, malo lava, faafetai lea ua toe tele mai foi ma mai foi le avanoa Seuga mai Vasa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, ou te fiafia lava foi ou te faatalofa atu ia i le susuga foi ia Toalepai, malo lava le soifua Toalepai. Ia, faafetai foi lea ua avea le tatou polokalame ia ua toe vaavaai atu ai foi ia i le tulaga foi o lo o i ai ia le faagasologa ia ma le tautuaina o le tatou atunuu e ala ia i le auaunaga ia faasalalau ia ma le tulaga lava foi o lo o ripotia ia tala sao ia i totonu o le tatou atunuu. E i ai foi ma le tatou polokalame lenei, malo lava faafetai. A o le tulaga taua e pei ona i ai, ia, toe faatalofa atu foi la ia i latou o lea faatoa maua mai lenei vaega o le tatou polokalame taua. Taua foi le vaega lea ua e maimoa mai ai ia i le tatou polokalame. Ae Toalepai ma Seuga mai Vasa, o lena la ua lua faafofoga, ua lua vaavaai, ua lua tolaulauina foi galuega na lea na pakia ai le sifi ma le latou ofisa i itumalo e 51, le galuega tele lena sa fai na lua tolaulauina ma pasene ma le aofaiga o lola ia a itumalo taitasi. Ae na pau lou vai faanoanoaga Toalepai, o lea faatoa e sao mai lou vaa i le tatou polokalame lea ou te fit, a o le uso lea o au o Seuga mai Vasa, sorry, lagona tele le sela o oe alii. Ae faafetai tele, faafetai Seuga mai Vasa, faafetai Toalepai mo le tolaulauina o vaega ia. Ona o lea la ua maimoa mai lo tatou atunuu faafofoga foi, o lea e pei na ona ou tau atu o le aotelega foi lea sa ou tago tau atu le aofaiga atoa lava faatasi ai ma pasene. O lea la ua faafofoga tonu mai lava itumalo ia i aofaiga ia o a latou lola, o a latou pasene ia o lo o i ai. O i ina lea o lo o faapea ona taua ai ia le vaega lea o le tatou polokalame sa oulua fofogaina ia e pei ona i ai i lenei foi vaega o le faagasologa ia o le tatou polokalame. Faafetai Seumanutafa, o le a se tulaga o i ai ia le tou tapenaga foi aua le vaiaso mulimuli o resitala? Taua le fesili lea Toalepai, ona ua tatou i ai i le tulaga foi lele ua tatou tulalata i le tini. O le uiga o lea tala, toe tasi le vaiaso lea e totoe o le faagasologa o le resitala. Ia e pei lava foi ona ou tau faailo atu i le amataga lava, ia o le piriota lea ua tatou i ai, o le piriota lea o faiga palota. O anafea na amata mai ai? A matau le tatou atunuu o le aso 11 o Iuni, o i ina lea sa avatu ai le faasilasilaga aloaia, faasilasilaga foi lea a le Komesina o Faiga Palota, ma folasia uma ai lava ia galuega lea e faasolo a le Ofisa e oo lelei lava i le faiga palota. O lona uiga, o le taimi lenei ua tatou i ai, o le piriota o faiga palota. Lea foi e i ai vaega ia e tapu pei ona i ai tulaga foi lele o tulaga ia o faatosina foi lele o le ave o le tupe, o le tufa o le meaai, o le aumai o le tagata e faaresitala, vaega na, lea i totonu uma lava o le piriota lenei, ma e tapu i lalo o le piriota lenei e pei ona tatou i ai. Lea la ua ou taua le vaega lea e pei ona aumai ai le faafesili. O le isi vaega lea lea i lalo o le piriota lenei, o le resitala ma le aso e faamuta ai le resitala lea sa faailoa i le faasilasilaga lena sa fofogaina atu i le aso 11 o Iuni. Ia, lea la ua tatou tulalata, toe tasi le vaiaso atoa lea o totoe o le tatou galuega resitala, tapunia foi lea o le resitala ae faagasolo isi vaega e sosoo pe a uma ia le resitala vaiaso fou. Ia, o le pei ona faailoa atu foi i le tatou polokalame i le la foi vaiaso, o le aso Tofi faamaea ma tapunia ai le resitala online. Lona uiga, e le toe i ai se isi e faaaogaina le resitala lea o le online mai, ia, i le aso Tofi e pei foi ona taua. A ia mautinoa, ia, e te sau e faatino ia le pueina o lou ata ma lou lomi o tamatamailima, ia, i aso o lo o i luma mai o le aso lea e tapunia ai ia le vaega muamua lena, a o le aso Faraile le aso 4 o Iulai, ia, o le aso lena lea ua faailoa e aloaia ai le tapunia o le tatou lola palota, e le gata la i Upolu nei, ae faapea foi ia ma Savaii. Ia, o le tulaga taualoa foi e pei ona faailoa atu, o le a lava le taimi o le a uma ai le resitalaina o i latou o le a agai mai i le aso Faraile, ia, i le tulaga foi o lo o faataoto ai le galuega, o i latou lava na o le a faapea ona resitala, ia ma tuuina foi lea e faaopoopo i le numera lea sa o tatou talanoa ai nei ma faailoa atu, ia, i le faaopoopoga o le a i ai i lola itumalo, ia, i le vaiaso fou. Pei o le tulaga lena lea e faailoa atu a Toalepai e tusa ai ma le faafesili, ina ia nofo silafia e lo tatou atunuu leaga o le taua o le vala lea. O le tele ia o le tala salatua foi lele e toe foi mai i le ofisa. Ia, e i ai le tulaga lea o le fesili mai, e moni e fai se galuega i le Aso Sa? Faamalulu atu e leai, na o le Aso Gafua i Aso Toonai lea e faatino ai le galuega, ia ma le tulaga lea, e moni e uma afea, e moni o nei le aso mulimuli, ia o lea ua toe faamanino atu ia le aso e maea ai ia le tatou galuega resitala e pei ona atofaina ma faatulaga i lalo o faasalalauga ia sa ou taua na tauala atu i le Komesina o Faiga Palota. Seumanutafa Manuo, maua lo tatou avanoa, faafefea i latou lea e le i resitala? Afai e te le i resitala, lea ua e faafofoga mai faatoa uma nei lava ona tali atu le fesili a Toalepai, ia ma ou faailoa atu le vaiaso mulimuli lea e totoe o le vaiaso fou. Ia e pei lava ona i ai, ia o le fautuaga lava ia e tuuina atu pe afai e te le i resitala, e te le i resitala online, e te le i faaaogaina le avanoa lea na o atu ai i tua le ofisa i le taamilosaga lea na taamilo faalua atu ai. Ia o lea ua na o Tuanaimato ia faatasi ai ma Mainei i le tate lea e faatino ai galuega, ia e onosai mai. O le upu lava lea e avatu pea i lo tatou atunuu, onosai mai, sau e resitala i nofoaga ia ua atofa mo le vaiaso e tasi lea e totoe, ia ona tapunia loa lea o le tatou resitala e pei lava foi ona i ai. Mautinoa foi ia atoa lelei pepa e te agai mai e faatino ai lau resitala. A faapea e i ai se taimi e te agai mai i le nofoaga lea e faatino ai le galuega lea ma e molimauina loa laia, a atoa lelei pepa e te sau ma oe, o le vave ia o le galuega. Na e matau a faapea la e toalima, atoa lelei pepa e aumai, e te vaai o le vave ia o le o le toalima lena, na o le omai lava siaki, atoa pepa, o atu i totonu, o i luma i le vaega lea e i ai alii ma tamaitai e faatinoina le resitala, na le uma lava, foi lea sau i fafo. O le vave ia. Ae e ala ona pei e tau poloka le galuega, ona o le le atoa o pepa, tapa loa sui tamaitai ma sui o nuu. Ia o na e alu isi minute i ina i le sainiga o form na foi lele ina ia faamautinoa, faamautinoa mai e le pulenuu ma le sui tamaitai o le tagata tonu lea o le matou nuu, o lo o nofo i le matou nuu, nofo mau i le matou nuu. Ia pei o lea ua ou faamalamalamaina le tulaga lea, ona o le tatou vaiaso e tasi lea e totoe, ia e onosai mai e te resitala, mautinoa, atoa pepa e te sau ma oe, ona vave lava lea o le faagasologa o le tatou resitala. Ia ae afai e tulaga lea e faamoemoe i le sui tamaitai po o le sui o le nuu, ia e alu ai nai isi minute, ia a ua tatou i ai i le utiuti o le taimi lea e totoe, onosai. Pau lava lea o le faamalosi, ia onosai ia i le tulaga o le faagasologa o le tatou resitala. A o le sili la, o le sili o lou onosai, leaga a e onosai e te sau e te resitala, o le a lagona lou leo, o le a lagona lou leo, ia ma o le a mafai ona fai lau filifiliga, o lau palota, o lou leo. Ae afai o le a e faatuatuanai lava ma e le resitala, muamua, tapena loa lau 2000. Lua, o le a leai sou leo i upufai o le tatou atunuu, o le a leai sou sao e te filifilia ai taitai o le tatou atunuu. O lona uiga, A talanoa la matou ia, latou ia sa resitala ma fai le filifiliga, talanoa i i, e mamao ai i tua atu se mea, aua ne i lagona mai sou leo, aua lava ne i e tau lagona mai sou leo pe a talanoaina e i latou lea sa resitala, latou foi la lea o le a palota, pe a talanoa ia i le tulaga o le a i ai ia le tatou tapenaina o le tatou palota, o ai le faigamalo e tulai mai, lagona o latou leo, ona o i latou sa filifilia. E pei o si au faamalosi lea. O le isi vaega taua lava lea manu o lea ou te manatua Seuga mai Vasa ma Toalepai. A faapea lea la e sau taeao, o le aso Gafua a, aua e te sau loa ua tumu faapea, toe foi, sau taeao, e tumu. A e sau loa, onosai i le tumu lea ua i ai i i, leaga e te toe foi lea, e sili atu le tumu atu o le isi aso, nai lo le tumu lea e te sau e vaai ai. O le mea lea e toe fautua atu ai lava, onosai, po o le a le toatele, o le a le tumu o le tulaga o lo o i ai nofoaga ia, ia e onosai, aua ne i e toe foi, a ia faaaoga loa le avanoa ua e asiasi ai i nofoaga o lo o faatino ai le tatou galuega resitala. Ia o si au tuumumusu lea Seuga mai Vasa ma Toalepai i le mamalu o si o tatou atunuu, ia o i ai le avanoa e agai mea faatino le resitala. Ma le faaaloalo, faafetai. Faafetai Semutafa, faamalo le galulue ma le faatoatoa o le tatou ofisa. Aua le fai ma e tau alu mamao, tatou toe feiloai i le vaiaso muamua, manaomia tele oe, ia e si o tatou atunuu ma le tatou polokalame. Ia faafetai tele, maua foi se feiloaiga i lea vaiaso, a ia manuia ia galuega o lenei vaiaso o le a feagai ai ia si o tatou atunuu. Alofa atu Toalepai ma Seuga mai Vasa. Toalepai e le o toe umi se taimi ona taunuu lea ia i lo tatou faamoemoe e pei ona loma nei. Aua ni vaega o lo o tapena i ai ia le tatou ofisa ia po o le tatou TV tasi. Faafetai lava Seuga mai Vasa. Ia o le TV tasi lava ia ma lana auaunaga lea i le taimi lenei. Ua uma ona tuufaatasia matou tau foi ia fetuunai, aemaise le matou auaunaga lea e avanoa ai sui tauva. E mafai ona agai mai i le TV tasi, ia ma e maua ai foi le avanoa foi lea e mafai ona saunoa mai ai, ia po o a foi ni a latou folafolaga, ia aemaise foi ni atinae mo le lelei o le itumalo e fua agai i ai. So, pei la e i ai le matou polokalame lena, ia ae lelei lava le fesootai sao mai le ofisa 2479 2490, ia ona faapea lea ona faaauiliili lelei atu ia tau ma tulaga faapena. O se faalauiloa taua mo tatou sui tauva Toalepai, ua vave le taimi, ia a o le avanoa lelei lenei e faalauiloa ai lou tagata i le auaunaga lenei a le TV tasi, silasila mai ai lou itumalo, ia ma nai afioaga foi ia te oe le sui tauva, ia ma sina au tamai folasaga laitiiti foi lea. Ma le manatua foi Seuga mai Vasa, o le televise e mafai ona o latou pulea ma mafai ona puipuia oe, o le uiga o la lea faamatalaga. A oo nei la le taimi aua e le umi se taimi foi lea e faatino ai ia le periota foi ia e fai ai mo mea o folafolaga ia ma faatosina. Ae a oo lava la le taimi e taofi ai, e taofi lava. Ae a fai loa la nisi mea, ia i te i ua tuai ona aveese pe a, ia ma ono molia ai le sui tauva, ae agai mai lava le TV 2479. Ia, 2479 le tatou numera TV tasi valaau mai ai. Ia pe a faapea o oe le sui tauva lea o le a e agai mai, ia aua ai le tulaga foi lea o sau folasaga maimoa mai ai lou itumalo. Toatele foi o alo ma fanau lea faatoa atoa le 21 lea faatoa palota. Ia o le toatele foi la o i latou e le silafia ia i tatou foi o tagata matutua lea la sauni ia agai ia pe tauva foi ia i le tatou faiga palota lenei tausaga. Ae taua le spend, le aumai o lau tupe ma le TV faasalalau lea, iloa e le atunuu atoa ma le itumalo atoa, nai lo lou alu mogomogo le sui tauva i le tagata palota e toatasi. Ia, Toalepai. Ia, e taua tele, ia, aua ia polokalame, ia ma fuafuaga ia a le tatou sui tauva, ia o tapena mo le tatou faiga palota. O le tatou faamoemoe po o le tatou polokalame lenei Toalepai sa faamoemoe lava mo le na o le resitala. Peitai, ia o lea ua ae se finagalo ia le tatou ofisa ma le ofisa sili o le TV tasi e faaauau atu ia mo le maeaina ia o le tatou faiga palota i lenei foi tausaga. Ae fai mai le agana a tamaiti Toalepai, Ia, e faaauau le tupe. Ia, lea ua koe lo. May give me some money, some cash. Ia, o lea e tatala le avanoa i le taimi lenei, so o se pisinisi ma so o se kamupani e fia tuuina mai le lagolago o le tatou polokalame, faafesootai mai le tatou ofisa o le WT Media. Aua ne i e misia le tatou polokalame le vaiaso fou o le a iloa ai e sina ata faataitai o tatou lola a o faatali ai le lua vaiaso mo le faamaeaina lelei o galuega ia a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O le siui lena o le tatou Vaega 17. Faafetai i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o le SAMPOD ma le TV Tasi. Momoli foi ia le agaga faafetai i le tatou lagolago autu Samoa Commercial Bank ma le company ia a le SAB e pei ona i ai le lagolagoina o tatou polokalame. Faafetai foi i le maimoaga a si o tatou atunuu. Faafetai Toalepai, fesoasoani mai foi i le tatou polokalame lenei vaiaso. Toe tasi le vaiaso, resitala mo faiga palota, palota ma le poto o lau palota o lou leo. Manuia faasausauga a le atunuu i lenei afiafi, tofa soifua. Hi, love. Mami, I'll call the school team. Ai lava faamimigi nei le ai le malulu le ai. Talofa e. Kei lava o se i'a e taʻafaʻasila i le moana. Ua pei o se maʻataua i luga o le fanua. Ua fai lea mataiala i le pogi saoleala. Le faigata o le alofa ua mafanafana. Ae paga o lenei lalolagi ua tai ai. Suia ai o upu ma tali ua ou feafeai. Tinei ai ia le tuanai ina nei fanu ai. A ua na o le lagi lea o lo o silasila mai. Le saolotoga ua fai nei ma ou pologa. Ua pei o se taua i ou mafaufauga. Tigana mamao le ala, ae ou te tumau lava. Le aso tonu ua faasino lea mo le seleselega. Le saolotoga, lau pele lea mo i taua. Ua pei o se ata faasolo i ou mafaufauga. Oo ai ea ua tonu ma sili i lenei olaga. Se i tali i lou fanoga, malu ai ou lagona. Lau pele se vai malu i lou nei galala. Le saolotoga ua fai nei ma ou pologa. Ua pei o se taua i ou mafaufauga. Tigana mamao le ala, ae ou te tumau lava. Le aso tonu ua faasino lea mo le seleselega. Le saolotoga, lau pele lea mo i taua. ua fai nei ma oʻu pologa. Ua pei o se taua i oʻu mafaufauga. Tigana mamao le ala, ae o te tumau lava. Le aso tonu ua faasino lea mo le seleselega. Le saolotoga, lau pele lea mo i taua. 22 minute ua tea le itula e 3 le taimi i Samoa i le tautua a le siufofoga o le laumua ia i lona ofisa i Lalovaea nei i Apia. Ia o lea ua fofola atu ia le aotelega o se vaaiga lata mai ia le Ofisa o Faiga Palota i le tulaga i tapenaga a le resitalaina o le tatou atunuu. Ia, le tapenaga foi lea mo le sailiga o le faiga filifiliga a si o tatou aiga Samoa atoa, ia o e ua malaga mai i atunuu i fafo faapena foi ma o tatou o lo o talimau atu lo tatou tofi i eleele i Samoa nei ma aiga, ia o lea ua avatu le aotelega lea lata mai mo le silafia ma isi vaega uma ua faamanino atoa ai mai itumalo, ia o lea ua sili atu ma le 100% ia le latou resitala e pei o le tele o itumalo ia e mai le tatou motu tele i Salafai, faamalo lava le onosai. Ia faatalofa atu le i le uso ia ia Alofa lea ua mafuta mai, soifua manuia, aemaise Tofilau Tony, ia o o Tasileta, e faatalofa atu foi ia Feagai, ia faapena foi Tupu o Nuututasi, faapea foi ia i latou ia si ou uso ia Tuala, a a lea ua mafuta mai, talofa Tuala, ia faapena foi si ou uso ia Kevin, ia lea e taua e le o toe umi ae malaga mai si o tatou atunuu i mua fuafuaga faaleaiga, ia po o nisi foi tulaga i galuega, ia e faatalofa aloaia atu ma le toatele o le tatou atunuu lea ua mafuta mai. Ia ua e leai lava la se isi e tala, o lea ua tuu ai le Ofisa o le Faiga Palota latou e fofola atu ia vaega uma, ia e pei ona i ai. O le maninoga lena ma le talitonuga o na o i tatou uma, ia e ese mai i se faataumafai o se isi e faamatala, leai, ua lava le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota e faailoa vaega ia e pei ona fofoga i ai lo tatou aiga Samoa i lenei foi aso Gafua i le amataga o le vaiaso, ia a o le Aso Sa foi e nisi o tatou aiga o lo o mafuta mai Amerika, Hawaii faapena foi Amerika Samoa. E pei lava ona ou toe faamanatu atu, o na o le vaega lea, o le aso e amata aloaia ai ia faalauiloa po o faatosina foi ia sui tauva, sui tauva uma, a, pule lava mo mea o laupapa faailoilo o luga o le televise, o leitio, o le a lava le auala e faaaoga foi lea, o le aso Gafua, o le aso 14 o le masina o Iulai, le amata taeao, a, amata taeao le masina fou o Iulai, ia, e le aso 14 la o Iulai, le aso Gafua lena. Ia, ae tapuni i le 12 i le aoauli o le aso Sa, aso 24 o Aukuso. O le masina i ona tua atu, a, taimi na lea e tatala mo e tapuni aloaia ai loa, ia faalauiloa ia, ia po o le periota lea mo faalauiloa a sui tauva taitasi. O lea avatu le avanoa, ia afai o faafogafoga mai se sui tauva, ia ua tatala le avanoa i le tatou tasi lenei auaunaga, le Siufofoga Laumua po o le Samoa Capital Radio, ia mo lau faalauiloa ia i si ou itumalo, ia aemaise foi taitai o pati taitasi. Taitai o pati taitasi. E avanoa le tatou ofisa i inei i Lalovaea e tatala atu ai le avanoa, ia e faia ai se faalauiloa tele ia i le toatele le afe ma le faitau afe o a tatou followers ia ma tatou a tatou aulagolago, ia faamolemole e agai mai ia e faatino le tatou faiga faatino ai faalauiloa lea faamolemole. O le matau atu i si ou tuafafine ia Maria Lesina lea e mafuta mai le faapea ua freeze. Lea o lea ou te matau atu lea e okay lava ia le ia le foi nei, ia le initaneti nei se i toe siaki ane lava faamolemole lava a Tavae, se i toe faatulou atu lava le taua o le suafa, e toe siaki ane lava o lea e okay lava le tatou a le live i inei a tatou a, faamolemole lava. Masalo se tulaga faapena i ina, a o lea e okay ia le tatou, ae faafetai le mafuta mai a Maria. Ae o le tulaga lena, a, ua tatala ai le avanoa, logo mai ia lo outou sui ia po o le, le uncle foi po o le aunty lea e tamoe mo le faiga palota, ia o lea ua tatala atu le avanoa o le Samoa Capital Radio i lona ofisa i nei Lalovaea, ia mo le faalauiloa, a, faalauiloa ia a tatou sui tauva, a, faamolemole. Ia, lea e tatala le avanoa lea, aemaise foi o taitai o pati taitasi. Ia, pe a oo ina oo atu i le aso 14, ia, o le masina fou lea amata taeao i Iulai, e se i oo atu i le aso 24. Aua e vaavaai foi le tatou leitio i le saogalemu o mea nei, e, sa, e sefe ai foi le, pei foi ona faalauiloa e le, e le TV tasi, tasi o lagolagosua i le faasalalauina o tatou a, a tapenaga nei o le resitala ma le faiga palota. O le sefe, e mataitu ai e, e, e le TV ma leitio ia, ia, ia tulaga ia, na ona uma tuu loa i lalo. A, tape loa i lalo, na ona uma le, o le aso, le aoauli la ta le, le, ta le 12 le aoauli lea o le aso Sa, aso 24 o Aokuso, tape ese uma loa ma, ma faalauiloa ia, ia ma sefe ai ia pe tapea i le afiafi i le po o le Aso Toonai, a o le i oo i le taimi lea, ia saogalemu ia sui tauva uma, ia aua ne i ai se tulaga afe. Manatua la a faapea lea e share uma e tatou itumalo, aiga o si o tatou itumalo eseese a, e tape loa i lalo e le Samoa Capital Radio le post lea na tuuina i luga ma faalauiloa a lea sui, ia ua pe atoa a, ua sefe atoa ai ia le sui tauva, Ia e le i ai se tulaga e ono faalavelaveina ai ia le taumafaiga ma tapenaga ia a so o se sui tauva. A, ia e pei o le tulaga lena e faalauiloa, ae faapitoa mo taitai, taitai o Vaega Faaupufai taitasi e tatala i ai le avanoa ia mo latou faalauiloa i luga o le auaunaga lenei a le Samoa Capital Radio po o le Tautua Mai Samoa, se fofoga o le laumua i Lalovaea i Apia nei. Ia tatou te felogomai Se na ona faamanatu atu lava se o tatou, ia, e, e tasi a, e leai se Samoa Capital Radio, ia ma tatou uma nei, e le tatau ta te ofo lava a, ia i latou, toaitiiti i latou. Ia, e uma nei mea uma. Ia, a tatou te fesagai ma mafuta faatasi i tatou aiga, o le mea lena e pito sili atu ona taua. O le taua, e moi taua tele foi o tatou vaai, tulou foi e toe ia te au, tatou te vaai i le lumanai o tatou alo fanau tupu ae i le Samoa potopoto aoao lena i lona lumanai. A tatou kalasi loa lea i tatou aiga, sole, e sili atu ona taua ma pele i o tatou loto. Ia aua ne avea ia mea nei ma mea e mavaevae ma tuueseseina ai lo tatou fealofani, aua e le i faapea mai Iesu iā Samoa, Ia outou fealofani, na fai ai ona soo, ia outou fealofani. A, tatou la le, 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 le aumai ai le, le, le avea'i ia po o le tuualalo a le Faaola ia i tatou i, a o le i tuua le lalolagi nei i le afio mai, ia tatou fealofani, lea e saunoa sao mai ia tatou. Ia, po o le a lava le, le pati e te lagolago ai, se e le o se mea leaga lena mea, o le filifiliga saoloto lena ma o le aiatatau lena a tatou e tatou te filifili ai, a, ta, tatou te filifili ai, ia ma tatou galulue. Pe te sau lava e te mai i le ofisa, po e ese lava o le a le, le vaega faaupufai e ta, ma le sui e te lagolagoina, e le o se afaina lena mea e i le siufofoga. palota i lenei aso o le tatou atunuu. Ia malo foi le tauatai, a faapea na e faafoe ia se auala i luga o le taavale i luga o le alatele, faamanatu atu lava le tautua mai Samoa, faamolemole tautuana lou, lou, lou saogalemu. E na o le 5 kia o le taavale faamolemole le tatou ia e tauaveina taavale sui kia, ia alu atu foi lava oo lou aao i o le mea e i ai le pasese. O tou ia i le Uber, sole, e gata kia i le 5. E leai ni kia e oo i se 8 o, sole, ia na au muliga le loli toso uta mamafa. Faamolemole ia. Ia, ae mo, ta, mo tatou ua manava mai galuega, faamalo lava le onosai, ua malulu le mea i ina, a, ia, o matou foi la nei ua vevela, ia, o lea sa faamalulu i ofisa, e oo mai loa i fafo taia le vevela foi lele, ia, lea foi la e tau faama, tau faasavili mai la le pasi, e tau faasekiseki ai le mea, a. Faatalofa atu ae faafetai ia Amosa lea ua mafuta mai, ia, ma si ou uso ia Amosa Amosa, ia, soifua manuia, malo lava le, le, le foi lele le onosai i galuega aemaise luga o le taavale, o totonu o le ofisa faamanatu atu, faamolemole te le i tuua le ofisa toe siaki po o i ai le, lou, le ki o le fale, ia tape le ea malulu, o mea uma alu le uila i luga o lau laulau, toe siaki ane lava, ia vaai le tunu ti, vaai po o ua alu foi ae faa, la e ola le kesi o le gaumu po o le a le mea o la e, la e ola foi le tipoti alu le uila tape uma o le toaster, o a uma mau masini e mo ia outou e le mo i lenei tatou ofisa. Siaki uma ifo a, o le alu o le lau ia ae le maua uma. Ia lelei, tape uma faamolemole, a, fai ma siaki, fai, toe siaki lava lau kalena foi lele, po ua oo le aso le, le appointment a le lomatua ma le toeaina, ia po o tatou foi, a, siaki lava le fomai, sau lava le nurse ananafi ia te au, tuua mai le loto ae fai mai, e, ka fiu le mea faakali mai lau susugaga e te alu atu e, e fua lou, e, e fai lau siaki, e fua le toto ma, fai atu, oi sole sao, o le mea mai, e sao, ai, ai foi se iloga e faalogo atu ua feto'i le manava faatoa laalaa, fai atu, ia ae a foi, Ia mea na, vaai le tautuana saogalemu, o fualaau ma vailaau o lo o faa, o lo o taumafa e faaauau, siaki le taimi e taumafa ai. Ia masina taumafa paleni faaopoopo i ai ma sina exercise, fai mai ai tamaiti o le matou nuu, fai lava sina exercise lea o le afiafi e faalolo ai ou aao, maua sina malosi faaopoopo, ia ma sina apu foi lele e le maua ia matou. Tafiu me toto nei mea o apu ena e ola ifo lava ma faalautagitagi. E ui o lea, ia, ae maua pea le filemu o le Atua i tiute ma faaiuga o lenei aso, ia, ua amata ai le vaiaso fou ia i tatou. Ia tatou agai nei musika, a, ia, mo lenei afiafi. Musika mo le manava o galuega ma le faamaeaina o tiute o lo o feagai ai ma si o tatou atunuu, lea ua 37 minute e tea ai le 3 i le taimi i Samoa. Faatalofa ma faamalo atu ia Margarita lea o lo o mafuta mai. Carolyn baby, move your side of west. Malo faafetai Amosa, ia faatalofa atu foi ia Amosa, Amosa le mafuta mai, aemaise foi ia i latou uma o lo o mafuta mai Melbourne, Australia. Rasta, Rasta reggae, oh, the go na, go go ra, go go, go go, go go Rasta. Ia mai atu o sau a e faaseesee mai pea E faatali atu te faatali se esa Mamao lou numera aiga E lata pele aua ne fagaloita E moe i le po, e moe miti ou foliga Talofa ia te oe ma lou faamoemoe Te fiu e tau faatonu o oe Faapea ai ona sa o lea Tau lele tautino atu pea Tifiga mea na le se aoga ma lou ma Come on, sing, sing, go, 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 right. Oh, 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 Rasta. Oh, oh, go, go now, oh, oh, right. Oh, oh, go, oh, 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 Rasta. Rockin', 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 we gonna rock it so. Ready, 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 ready to rock. We are rockin', Sayonara Eco. Ready, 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 ready to rock. Come on, sing, sing, go, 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 you rise. Go, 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 you rasta. Go, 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 go now, go, go, you rise. Go, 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 you rasta. Somebody, somebody walking down across the street, carrying a baby. Move your side of west, rockets red. Pass. E lo'u fiafia ai ua liua ia afai foi o i ai ni mafatiaga o lenei afiafi e galuega ia faateatea loa le faasavilivili ia ma mafaufau ai upu o le pese a. Sao ai le uso ia ia Arrow ah, faasavili loa i luga o le taligalu ia ma matamata i tagata feoai faaiu o le aso. Ia ma le pepa panikeke la po ah ah. Fiate tasi i lou moega. Ae milomilo loa ma le vaa i totonu le uafu, tatou uafu i Salelologa lenei foi afiafi. Ia malo lava le onosai i le tatou atunuu. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 4 taimi Samoa. Le matagofie o le motu tele i Salafai i lenei afiafi lea ua toe 7 minute ona faamaeaina o le tatou tautua mai Samoa i le Ofisa o le Siufogo le Laumua i Lalovaea. sau se i fai mai o sau. Darling, ia te au Se vai e malu ai lau fatu Pe a fai fonga ua e lekea I le ua avea ma ua lavea Ae soia ua na lava O au le fiafiaga. Valu le po ua ou le moe Mafaufau ia te oe Masalo ai o lou faitaaga Le iku mai lea ua masaa Ua e faapulapula Ua e tuia foi lou fatu Tale lava lenei pologa Fia maua se saolotoga Pe afai funa ua e lekea I le ua avea ma umana mea Ae soia ua na lava O au le fiafiaga Ae soia ua na lava O au le fiafiaga. Faamalo le tatou atunuu i lenei foi afiafi ia i musika sa faafofoga i ai ia e tautoaluaina tiute feau ma galuega faaiu o lenei amataga o le vaiaso ia pe amata ai foi le vaiaso i nisi o le mamalu o le tatou aiga o lo o mafuta mai i le Aso Sa lenei ia ia i latou i Amerika, Hawaii ia faapena foi Amerika Samoa. Mo i tatou o lea ua i le atunuu faamalo atu le malaga manuia ia lea ua tau mai fanua ia e faataunuu nisi o fuafuaga faaleaiga ia i ai le faamanuiaga a le Atua ma lana tausiga po o le puipuiga foi ia i so o se mea o le a i ai lavasiga i fuafuaga na malaga mai ai. Ae mo le tatou atunuu ia o si o tatou aiga sa tatou mafuta lenei afiafi e momoli tele atu le faafetai tele ma le faamalo ia i le onosai aemaise foi le mafuta mai ia ua aina ai foi se tautua le auauna vaivai ia le tatou auaunaga o le siufofoga o le laumua i Samoa. Faamanatu atu ia o lea e tatala le avanoa ia so o se sui tauva ia e fia tamoe e o lo o mo ni faalauiloa pe a tatala taimi o faalauiloa i le aso 14 o le masina fou, a lea e amata taeao ia e faalauiloa ai ia lana foi moemitiga ia mo le faalelei. O le a lava a ae tatou faalogologo ma tulimatai e fai i ai le filifiliga. A faapea foi ua tumau, o le filifiliga saoloto lena e leai ma se mea e faaleagaina ai fua e le tasi. A, ae tumau le tatou fealofaniga, pe tatou te mafuta ma feiloai, o foi ma faamolemole o ma asiasi mai, tatou talatalanoa ma faasoa, faamalo, faatofa, ia faamanuia, ia ma malaga, ia ae tumau lava le tatou mafutaga lena, ia aua ne i tafiesea mai mea o le o, o tulaga o mea faapenei i le soifuaga ma faiga faapolokiki, ia mavae lava mea na o tatou mafutaga faaleaiga, ia e tausi ma tumau pea, aua o le mea lena na saunia e le Atua aiga mo tatou uma lava. ia, e toe iu ai i le Atua i le lagi, ia, mafutaga, a, ia, e tatou te le o atu i le lagi faapea mai, e lanu a oe, lanu a oe, ia lea la sau le isi lea, e leai, e leai se mea faapena, e tutusa tatou uma i le silafaga a le Atua o tatou uma o lana fanau, a, ia, faamalo atu. Faafetai tele, o le a foi se auaunaga ua le tautamalii i le faafofoga mai o le tatou aiga i lenei afiafi, faamagalo se auaunaga vaivai, ia, o le atalii, ia, po o le tuagane foi, ia, o se alo faasino ia te outou tama ma tinā matutua, faafetai tele la outou tatalo, faafetai tele la outou lavapapale, ia, ma onosaia ma talosia ia faiva o alo ma fanau a faatasi ai ma matou au auauna i le tautua a le siufofoga o le laumua. E i ai le agalelei ma le faamanuia pea le Atua lo outou soifua ma tului nisi aso se tele, mafuta ai pea o faamanuiaga na mo i latou alo ma fanau, ia manuia atu ai foi ma matou. Ia, a o le a faagata mai i se tautua, ia le auaunaga manatua, o lo o i ai le auaunaga a le tatou Leitio i Samoa mo cameras, security cameras e faapipiina i lou maota ma laoa, ia logo mai pe a faapea e manaomia e faapipii ni cameras faapena. A faapea foi e te silafia e te fia faapipii ni moli foi lea e okometi lava latou le ola pe a pogisa e po loa ma ola e toe ao foi toe tape e toe pe lava latou, ia logo mai ia le tatou ofisa i nei Lalovaea. Ia e ofoina atu ai foi lena auaunaga ia Tuisi tau taugofie lava ona ua taugata le soifuaga ma ta e leai lava se isi o tatou e tatou talitonu faatasi, e leai se isi o tatou e milionea ma tele ni tupe, se i vagana le aufaipisinisi a la foi e tele latou aitalafu tele. A o tatou lea e lima vaivai, na e ui atu ai le auaunaga, le auaunaga a le siufofoga o le laumua, se mea e talafeauga ma le tatou faasoa i aso taitasi. Aua e ala ona feoai mai outou i nā ma i nei, tulou foi a, o le sefe lelei o seleni ma tupe, a. Ia, ae o le mea ia, e leai lava se isi ua fau ni ana tupe i se faletupe foi lele ua oo i se fia, fia selau afe sana seleni i le tautuaina o aiga, ekalesia, ia aemaise foi nai a tatou fanau ma mea uma o lo o manaomia, a. Faamalo lava le tatou aiga, logo mai pe a faapea e manaomia, e manaomia ia foi auaunaga. Tatou taumavae i le musika mulimuli lea, faatofa atu ia te outou uma lava, faafetai tele, manuia folauga o lenei vaiaso, le faagasolo o le tatou aiga, ia i so o se mea, so o se tulimanu o lo o tautua ma auauna ai, ia i nā atunuu so o se vaega o le kelope. Mai Samoa nei le tautua a le siufofoga o le laumua, faasoifuaina le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faatalofa atu ma faamavae foi i le uso ia Siliva a Marcelino lea faatoa matau atu lou mafuta mai, fitu aso fitu, ia aemaise foi ia si ou uso pele ia Alofa, ia Arrow, ia lou mafuta mai, agalelei le Atua i si o tatou Ekalesia. Nā pito, momoli atu alofaaga. Faatalofa ma faamalo atu foi ia Emmanuel Leumafata mai, faafetai tele lava, ia agalelei le Atua faamanuia ma alofa atu foi i si o tatou aiga, manuia lenei vaiaso.